kita mau main slime. Kita mau main slime. Waduh, ini yang belinya tadi pagi. Agak apa? Agak lengket. Agak keras, jadi nggak selengket itu. Nah, nggak selemas. Nah, ini yang barusan beli. Oh, lihat. Tapi wadahnya ini, Pak. Tapi wadahnya ini pecah. Nggak apa, kita mainan ini. Lihat, slime yang masih baru. Kakak bisa megang. Saya. Jadi ini kan teman-teman. Ini yang belinya tadi agak lemas, cuma nggak selemas ini, lihat. Tapi kalau ini ditutup tambah nggak lemes ya. Wow, enak. Oh, bisa panjang. Ini nyoba ini. Bisa. Nah, ini dia. Aku suka kayak gini teman-teman. Gimana? Oh, digini kan. Suka Vina gitu kan. Dipenyet-penyet kayak gini ya, kayak piano ini ya. Supaya apa ini? Supaya bisa jadi. Tunjukin, ditarik ini. Yang tinggi. Iya. Ayo di atas lagi, tarik atas ke yang tinggi. Yang tinggi di tangan di atas ya. Yang tinggi deh. Enggak. Dipegangnya ya, kamu pegangnya. Tinggi. Dadah, jangan lupa subscribe. Klik.